the bodies were naked, totally. We saw that some of it was sexual in nature, directly targeted sexual violence. I heard a girl scream and ask for them to stop. Her face was on the ground and she was raped. He's dragging her by the hair and she's handcuffed behind her back and she looks terrified and her pants are blood-stained. She was naked from her waist down, bruises all over her body. כשרותה בנו, כולם היו ערומות, מישהו הפשיט אותם, מישהו התעלל בהם. They were using sexual violence as a tool of war, of weaponizing women. They were sent with clear instructions to rape as many, to humiliate as many. We are ready for the unthinkable possibility of pregnancies. פשוט הגוף שלך הוא פתוח לכלל. יכולים להעיר אותך באמצע הלילה ולאנוס אותך, וכל הזמן האקדח מכוון לראש. That was the first thing I feared. Being raped. Being sexually assaulted. I remember the entire time I was like thinking, okay, you knew it's gonna happen. It's really happening. It's really difficult to talk about, but it's my calling, it's my duty to come out and talk. You're very brave to come back. הוא נרצח כאן, עומר חרמש, וכאן זה שכנים שלנו שהם החזיקו את הדלת של הממ"ד מאוד מאוד חזק וממש נאבקו איתם, והם ניצלו. המשפחה פה ניצלה עם הסבתא המבוגרת. זה הבית שלנו, גולדשטיין אלמוג. הבית שבנינו לפני 4.5 שנים, עברנו אליו. המקום הפרטי שלנו, המקום הבטוח שלנו, המקום שמאוד אהבנו. This is horrible. I'm so sorry. I'm so sorry. No one should have to live through this. You okay? Yes. I'm trying to be okay. You don't have to be okay. You have to be okay. No one could be okay. Yes. התעוררנו לצבע אדום, אזעקה, כי היו טילים ב-6:28 בבוקר. ורצנו לממ"ד, למרחב המוגן. אחותי הגדולה ים,
האחים הקטנים שלי ואבא ואמא שלי. So when you were here, what were you thinking? הייתי מאוד בשקט, ואז אחותי התחילה לקבל הודעות מאנשים שהיא מכירה. הם פה, הם אצלנו בבית, ירו בי, יורים בי, ופתאום הבנו, כאילו, אנשים מתים מזה, כאילו, זה אמיתי. כאילו, אמרתי, יכול להיות שזה השעות האחרונות של החיים שלנו, אז כאילו, מה, אולי נעשה משהו אחרת, ואז אהבתי את זה ישר, כי לא רציתי לחשוב ככה. וטל אמר שהוא פוחד, הוא אמר לאבא שלי, ואבא שלי אמר, גם אני פוחד, אנחנו מפחדים ביחד, וכל הזמן הוא אמר, כאילו, זה יסתיים ונצא מפה. So tell me about what happened here. אז אני הגעתי למסיבה עם שני חברים, עם תום ובן. הגענו ב1 בלילה, ועד השעה 6:30 בבוקר, זאת הייתה מסיבה הכי טובה שהייתי בה בחיים שלי. פסטיבל ענק, מלא אנשים צעירים שבאו לחגוג, באו לשמוח, באו לחגוג ימי הולדת. It was the best party. And then at 6:29, the music just shut off. צבע אדום, צבע אדום! צבע אדום! יש רקטות באוויר, צבע אדום! להתפטר, צבע אדום! And I tried to understand what's going on. I looked up and I saw like small drops of rockets. I could see the lines of the rockets from Gaza. אני באותם רגעים עשיתי סיור מסביב לאירוע כזה, ואז התחילה מטח טילים. זה היה פשוט הזוי. עצרו את המוזיקה, אמרו לכולנו לשכב על הרצפה, ידיים על הראש. ואז התחלנו לפנות אנשים. מאבטחים רצו אלינו וצעקו לכולם לצאת משטח המסיבה, לעלות לרכבים ולצאת החוצה. אבל אנחנו לא רוצים למות עכשיו. למה דווקא עכשיו? אני גמורה. אני ערבי לאזור של העצים, נו. מלא. יורים עלינו טילים באמצע המסיבה. My mother called me and asked me what's going on. I told her that I'm in a shelter. I lied to her that I'm in a shelter. אמא שלי מתקשרת אליי, אומרת לי שיש חדירה של מחבלים. עכשיו אני שומע אותה אומרת את זה, ואני אומר כאילו, ואני צוחק, אני אומר לה, כאילו, על מה דוברת? איזה חדרה של מחבלים. מנתק את השיחה, התחלנו לשמוע ירי מהכביש. ממש, טבח. We heard like, it didn't stop. זה היה כמו מטווח הברווזים, 300 איש רצים, שומעים מלא צרחות, ירי מכל כיוון. מחבלים ועם מקלעים, התחילו לרדוף אחרי אנשים, לא מעניין אותם במי, במה, איך, פשוט יורים. אנשים נופלים. בשלב הזה הגוף שלי בוגד בי, ואני לא מצליחה לרוץ יותר, אז אני פשוט נשכבת על הרצפה. אני כל כך בסטרס ובחרדה, שאני אומרת לתום שפשוט ימשיך לרוץ, כי המחבלים מאחורינו, ואני כבר לא מצליחה לרוץ. היה שם כאילו כאוס כזה מטורף, רק מנסים לרוץ למקום שנראה לנו מוגן. I saw my friends running to the trailer. I started to run. We still heard gunshots above our head. תום ממש מרים אותי מהרצפה, והחלטתי שאני רצה, גם אם זה אומר שאני מתה בדרך, אני ידעה שניסיתי להציל את עצמי. אני רצה, אני מקבלת כדור לרגל. הם יורים עלינו RPG, וכל הרסיסים נכנסים לי לבטן. The booms of their rifles they are getting closer to us. We understand that we're waiting for them. It was like that. We're sitting and waiting for what will happen.
כאילו ממש ישבנו ככה על הילדים, עם הגב לכניסה של הדלת, כאילו לגונן עליהם, ככה. ואז אנחנו שומעים צעקות, אל יהוד, אל יהוד, כאילו הם כאן, הם בבית שלנו. ואבא שלי לקח, בהחלטה האחרונה של הרגע, הוא לקח קרש מהמיטה של אחותי, והוא עמד פה בכניסה, ככה עם הקרש. ואז הם ירו בדלת, אפשר לראות שזה גם עבר לכאן. וזהו, והם נכנסו והם ישר ירו באבא. ואני רואה אותו ככה נשימות אחרונות וידיים למעלה, וכאילו, לפני שנייה הוא ישב איתי פה, ולפני שנייה הוא... ואז כאילו, לא נפרדתי ממנו, ולא חיבקתי אותו, נשקתי אותו, וכאילו... הם מתחילים להוציא אותנו בשיירה, ואנחנו עוברים, כאילו נדב שוכב פה, ואנחנו סוג של עוברים ככה, כאילו מעליו, או מסביבו, ככה, כאילו מקיפים אותו, הוא שוכב פה. הוא שוכב עם ידיים למעלה. ואנחנו יוצאים בשיירה, בנים ראשונים. אחר כך ים, ואז אני, ואז אמא. גל וטל יוצאים, ים באה לצאת, והיא מתעלפת ונתקעת בדלת. ואני משכיבה את ים פה, ואני לוקחת מים מהכיור, ואנחנו מנסות להעיר אותה, והיא מגיבה לי קצת, היא מתעוררת, והיא מתעוררת כזה, פותחת את העיניים, והיא עוד פעם, והיא מתעלפת שוב, וגם זה הרגע שמישהו מהם מושך לי בשיער, ואז אני זוכרת שפשוט יצאתי. אבל קשה לי עם זה שיצאתי, וגם אמא יצאה, ואז היא חזרה והיא ראתה שים ירויה בפנים. והיא הייתה אמורה לבוא איתנו. הוציאו אותה, כאילו, היינו אמורים להיחטף כולנו גם עם ים. אבא כבר נרצח, אבל ים הייתה אמורה לבוא איתנו, והיא התעלפה, ואני מדמיינת איזושהי סיטואציה שהיא מתעלפת, ואני ואמא בחוץ, והיא פה לבד, והיא מתחילה להתעורר, והמחבל פשוט בא ויורה לה בפנים. סיפור של שניות. כן, לוקח לנו הרבה זמן לדבר על זה, אבל הכל קרה. ב-11:40 זאת ההודעה האחרונה של ים, וב-11:51 כבר יש סרטון שלנו באוטו, חוצים את הגדר לעזה. הסתכלתי עליו ואמרתי לה, אמא, הולכים לאנוס אותי עכשיו, כאילו הולכים לענות אותי, אבל היא הסתכלה עליי ולא ענתה. כאילו קיבלנו את זה, שזה הולך לקרות עכשיו, שאנחנו פה עכשיו. There were 10 men around me. And my instinct was just to fight, to do what I can. I wanted to show them that I'm strong and that I'm not gonna go away that easily, that they're not gonna take me so easily. I'm gonna fight them. I didn't mind getting killed. I think maybe I preferred that in those moments. I was scared, I was really scared that they're gonna rape me there and that they're gonna drag me through Gaza streets and parade my body around. So I feared that more than being killed. First thing you see is the terrorist drags Naama out, and her face looks terrified. She's barefoot and in her pajamas, and they're blood-stained. They're grabbing her by the hair, and she's all, like, messed up, and I'm thinking of her hair, and I'm, like, in my mind, I'm stroking her hair like I'm always doing, and
And thinking of what she experienced, you know, until that point. And how long was she? You know, maybe that's the thing with that video. That we would like to think that this couldn't be possible. That nobody would harm a young girl. But then you just see it there. They're the one who posted that video, the Hamas. אז במשך 7 שעות אני שוכבת שם פצועה, ואני מתחילה לקבל סרטונים שחמאס צילמו, ובעצם אני מבינה שהם לא הגיעו רק לרצוח. וככל שהזמן עובר ואף אחד בעצם לא מגיע לחלץ אותנו, אני מבינה שיש להם זמן לעשות מה שהם רוצים. וואי. יואו, אני לא יכולה. יואו, זה ממש חזק. שרצה. וואי, בסדר. Wow. Wow. That's crazy. That's crazy. So now you're in the trailer. Can you try to describe what happens? 2 of my friends were here. One was here. We were on the ground, and my head was here. I was like that for 7 hours. My legs were bended like that. And while I was here, I could hear the screams and after 1 hour that we were in the trailer, I started to hear yelling of women. I heard a girl that started to yell for a long time. It was like, please don't, no, stop. No. It was like she was asking someone to stop. What can they stop? Someone is abusing her, someone touching her, someone is doing something. How do you know that? Or why do you think that? I know how it sounds. Like, I can understand how it sounds. There's no way that women will scream that loud for so long if it's not for asking for help because someone is doing something sexually to her. So when I hear like someone scream and then silence, I knew that it's probably someone got shot. But when you hear this chaos for like 20 minutes or 15 minutes, you understand that something much worse happening right over there. And it doesn't stop. That was the time when I started to be afraid I'm going to be raped. I thought about the fact that I have piercing in an intimate place, and I was thinking about how can I take it off as fast as possible because they probably will rip it off. And then I'm starting to calculate what is worse, to get kidnapped or to be raped or to get shot. What's worse? What's better? I heard the girls who were yelling came from this side and also from this side. It like surrounded me.
There were so many noises of women, different women, not only one. I also heard a couple. She didn't say words, like she was just screaming. And he begged for someone to leave her. I remembered that he said, "Azov ota," leave her alone. The guy was crying, I heard him. And for a long time. And how did it end? How did the screaming end in these cases? They got shot. And then silence. לא נושמים. אף אחד לא נושם, כאילו. מישהו עושה פיפס. זה כזה... כאילו... What happened then? הגיע הטנדר ונעצר 40 מטר דרומית מהשיח. מתוכו יצאו כמה מחבלים. הם תפסו שם איזה בחורה. אני זוכר שהיה כזה מין חצי מעגל סביבה. ואחד מהם כאילו אנס אותה. אני זוכר שהמכנס שלה היה למטה, כזה עד החצי, והוא מאחוריה, וכאילו זה היה כזה... אבל לא משנה, בקיצור, So you actually saw his body moving and you knew what it was? כן. כשרואים אונס, אז יודעים שזה אונס, כאילו זה לא... הם עשו מה שהם רוצים. הם עשו פשוט מה שהם רוצים, הם לא היה חוקים. שוהם שהיה לידי, הוא אמר כזה, הוא דוקר אותה, הוא שוחט אותה, משהו כזה, ואני לא רציתי להסתכל. וכשחזרתי חזרה, כשהסתכלתי עוד פעם, היא כבר הייתה מתה, הוא עדיין המשיך בזה. הוא אנס אותה גם אחרי שהוא שחט אותה. זאת אומרת, יכול להיות שהוא אנס אותה כשהייתה מתה. What's going through your mind at that moment? שהלוואי והיה לי האפשרות להציל אותה, הלוואי שהיה לי נשק, כי אם היה לי הייתי מסתער עליהם ומנסה מנסה להציל אותה. I was there that day by accident. No. Our mission, I don't know. Maybe a mission, yes. Can you tell us what happened? Where were you the morning of October 7th? Well, I was at my home in Kiryat Ata at the north. Something like 2.5 hours to be here, turn on the TV. And the first picture I saw that it was the tender of the Hamas terrorist in Sderot. And I said, okay, stop. You must do something. I just took my gun. I took my car, started drive to Reim. Where did you tell your wife you were going? I lied. משטרה צה"ל! משטרה צה"ל! מי שמה בפנים? מי בפנים? שום. הלאה, ריק. I don't know why I took my phone. משטרה צה"ל! יש פצועים! מישהו! יש לי פה הרוגים. 1, 2, 3, 4, 5 הרוגים. יש לי פה שוטרת. יש לי שוטרת הרוגה פה. יש בפנים. אוי, פחות. אוי ואבוי. יש פה מישהו עם סימן חיים. שייתן לנו סימן חיים. If even one will raise his hand. שום סימן חיים? מישהו, בבקשה. מישהו יכול לענות?
מתקשר אליי קצין בדרום, והוא עושה ככה עם הטלפון, והוא מראה לי, הוא אומר לי, אתה רואה, אני ספרתי 125, אבל התבלבלתי במספר, יש לפחות כפול. הטילו לה את המשימה לטפל בהם, ואני לא יודע מה לעשות. אנחנו נמצאים פה בציר 232. כל הכביש הזה מלא ברכבים, חלקם שרופים וחלקם לא שרופים, אנשים ללא רוח חיים צעירים שרצחו אותם בדם קר על ידי ירי. אירוע קשה מאוד, כל מקום שאנחנו רוצים, יש גופות על הכביש, יש גופות בכל פינה, בכל מקום. הצורך שלא יתואר. We are trained to collect hearts or even bodies in hard situations. Now, we go around the world to help. Hundreds of bodies I dealt with. I don't have words to explain what we saw. הגעתי לאזור המסיבה, באתי לחלץ ילדים מכל מיני מיקומים. מה שראיתי שם זה לא ישכח לי בחיים. זה היה טבח נוראי. וזה ככה היה על שטח אדיר. כנראה באיזשהו שלב גם הם ברחו, רדפו אחריהם ויראו להם באמצע החוץ שם. אז אתה רואה שגם אחרי הכדור הראשון שהם קיבלו, מישהו עבר עליהם וריסס אותם עם עוד איזה 30 כדורים. דברים הזויים, אוזניים חתוכות, אתה הולך, פתאום אתה רואה יד, אחרי 100 מטר אתה רואה את הבן אדם. אתה אומר לעצמך, איך היד שלו הגיע בכלל אחרי 100 מטר מפה. שמישהו תפס אותה יד ושיחק איתה. The bodies were cut to pieces. Cut to pieces. You cannot identify if it's a man or a woman. Everything was ripped. ראיתי גופות שרופות, גם של גברים, גם של בנות. כשאתה רואה אדם, גבר או אישה, שהגופה השרופה שלו היא בתנועת התכווצות, בתנועת התגוננות, אתה מבין שקודם שרפו ואחר כך הם מתו. A lot of the bodies were naked, totally. In your experience, how often have you found naked bodies? Never. Never. When I got out, I saw so many bodies. Their shirts were ripped off, and girls without skirts, without pants, their legs were spreaded. They were abused. The bodies were abused. מה שראיתי שם זה דברים שלא אנושיים. אם זה גופות של בחורות שהבגדים שלהם קרועים, איזושהי פוזיציה, את יודעת, שהיא שוכבת על הגב ורגליים פתוחות. היה גם איזה אחת שאת רואה ממש על פגה של אוטו, מכופפת עם מכנס למטה. אתה רואה גופה של בחורה עם בגדים קרועים ועם איברים כרותים כאילו. אז אתה אומר לעצמך, מה, גם אנסו אותה וגם שחטו אותה וגם ביטרו אותה, מה עוד יכולים לעשות לבן אדם כאילו? Her face was on the ground, and when I turned the body up to the other side, the shirt was down, and her tights, that she wore tights, was all covered blood. I believe in 100% she was raped. Why do you believe she was raped? The bullet was in the neck. So why there is blood and why the shirt is off? We came to a house. When we picked up the mattress, we found her body. This woman, we could not identify her from her face. She was naked totally. And she had nails around her female organs. Not only nails, but different
plastic, metal things. She's a woman that's so you can do whatever you want. Why? Because she's softer or... כשאתה רואה אישה ועוד אישה ועוד אישה שהסימני פגיעה בהם במפסע, אתה מבין שזה לא משהו שנעשה באקראי. אי אפשר להגיע לאזור הזה אם זה לא מכוון לשם. One boy with two girls. He was with the pants down, with no underwear. And the head of the girl, one of the girls, was on him, on his... just right on his penis. I just can't move on. It's difficult. העצים האלה, כל עץ ועץ פה ראיתי בחורות קשורות, עם הידיים כפות. מישהו רצח אותם, אנס אותם, תעלל בהם, פה בעצים האלה. הרגליים שלהם היו פתוחות. מי שרואה זה יודע שהתעללו בבנות. מישהו הפשיד אותם, מישהו אנס אותם. החדירו לעברים הפנימיים שלהם כל מיני דברים, כמו קרשים, כמו ברזלים. מעל 30 בנות נרצחו ונאנסו פה. הייתי צריך לסגור את הרגליים שלהם, לכסות את הגופות שלהם, שאף אחד לא יראה מה שאני ראיתי, אף אחד. אף אחד לא יכול לראות דברים כאלה. It's okay. זה מישהו שבא לעשות בך כמה סוגי דברים. אם אין לו זמן, אז זה רק להרוג אותך. אם יש לו קצת זמן, הוא ישסף את הגרון. ואם יש לו יותר זמן, הוא יחתוך איברים. ואם יש לו עוד יותר זמן, הוא גם יפגע ויחלל, בפרט אם זאת אישה, הוא יחלל את הגוף שלה, לא בשביל הנאה, אלא בשביל ההשפלה. ואת זה מה שראינו. If it's okay, I'd like to see some of what you saw. אנחנו רואים כאן בתמונה אישה שקראו לה את המכנסיים, ירו בה במפסע. As you can see, the body was brutal in different stages. This is a part of the breast. זה אישה שירו לה כאן. זאת אישה שירו לה כאן. Over here, and over here, and over here. Oh my God. זאת בחורה שהיא הייתה ערומה, הרימו לה חצאית, הייתה עד למעלה והיא בלי תחתונים. פגעו בה. And what is that there? That's one foot, that's the other foot. מכנסיים ותחתונים היו למטה. This is the body with the nails and the parts. When we get closer and closer, you can see the nails. Oh my God. אין שתי אופציות של מה שהם עשו. This is a piece of metal. stuck barrels. אנחנו מצאנו אותה עם מכנסיים ותחתונים למטה. This is not connected to the body. זאת אישה שלקחו סכין ותקעו מלמטה, שכו החוצה. Oh my God. I must seem like I'm disciplined and cool and calm. I'm not, but I feel that I have to tell this story clearly. And if I start to be emotional, I may not be able to continue to talk. I was at the Shura base, which is where all the victims of the October 7th massacre were brought. There were body bags lining the corridors from the floor to the ceiling on both sides. And we never knew what we would see.
We never knew what the level of the atrocity would be inside the body bag. As we did more and more of what we were tasked to do, we realized that women were not just murdered. Women were shot in the head so many times that it seemed like there was an intention, an objective, to obliterate their faces. Most often, families couldn't be shown the faces of their daughters. And we began to see that some of it was sexual in nature, directly targeted sexual violence. Some came in with no clothing and mostly very bloody underwear. Did this feel systematic to you? Yes, it did seem systematic to use sexual violence as a weapon of war. I can't imagine why anyone in the world would have a reason to shoot a woman in the vagina or in the breast. A deliberate genital mutilation of this specific population of women. شو اسمك الرباعي؟ أحمد نايم أحمد أبو خميس. لأي منظمة أنت تابع؟ حماس. طبعا نخبة. دخلنا أول دار وثاني دار كانت المرة. طلعوا منه مرة. واحنا راجعين ورا كانوا مطلعين من جوا بنت عمرها يمكن 16 سنة أو 15 سنة. والثاني برضه كمان لابس فستان. كانت لابسة النورة. سرقة وبلوزة بيضاء. الكلسون زاهري والصدر زاهري. بنت يمكن عمرها كانت 18 سنة وكمان 21 سنة. ومين طخيت هناك؟ طخيت مرة كبيرة. شو عملتوا في البنت؟ ايش بس قتل؟ حطيتها رميتها على ايش؟ على الكنبة واخذتها هيك نيمتها وشزحت العين وعملت اللي عملته. نمت معها. اغتصبتها. They were sent with clear instructions to kidnap as many, to rape as many, to humiliate as many, to murder as many. They came here with a mission, and they succeeded in the mission. How much evidence is there of the crimes of October 7th? There's a lot of evidence. We have over 200,000 visuals that we've collected. We have over 2,000 testimonies that have been taken. Among these evidence, we have substantial evidence for sexual violence that took place on the 7th of October. The first eyewitness who stepped forward, a young woman who hid in the bushes and described that very close to her, a few yards from her, there was a group of Hamas terrorists who pulled by the hair another woman who was stripped from the waist down. הוא מושך לה בשיער, היה לה שיער ארוך, הוא מושך לה בשיער. היא לא לבושה, ובעצם אני מבינה שהוא אנס אותה, הוא בעצם משנע אותה. כאילו, ממש אני זוכרת את התמונה הזאת. ואז מעבירים אותה לעוד מישהו, והוא חותך לה את השד. הוא חותך לה את השד, הוא זורק את זה על הכביש, הם משחקים עם זה. The bodies whose breasts were cut were found in several other locations. It depicts a pattern that could not have been unless it was premeditated and preconceived by Hamas themselves. It wasn't incidental, it wasn't just happening. They learned, they did their homework. This is kind of a pattern that we're seeing, that it's not only sexual abuse, but it's sexual abuse in its worst form. It's like they wanted to inflict pain in the cruelest manner possible. I think they have redefined evil, and in ways that we will even need to redefine international criminal law. Why? Why would the Hamas terrorists put sexual violence as part of their remit for this attack? Using sexual violence as a tool of war, of weaponizing women, sadly as old as the history of humanity. Because when the body of the woman is violated, it symbolizes
the body of the whole nation. While I was in Gaza, I was chained for 3 weeks. I was kept in a really dark room without being able to move. And whenever I needed to go and use the bathroom, I needed to ask for permission. His name was Muhammad. He used to sit on the bed in front of me, wearing his shorts, laying down. I remember I couldn't look at him. I was just like looking away and covering myself with the blanket so I wouldn't have to look at him. It made me feel really uncomfortable. He also kept asking me, do I like sex? Do I have sex with my boyfriend? And I whenever he talked about it, I just like giggled and say, oh, come on, stop, trying to change the subject. I knew that he's up to something. I knew that something bad is gonna happen. אחד מהמחבלים כל הזמן היה אומר לי, beautiful, beautiful. היה מביא לי מברשת לשיער, אומר לי, תעשי קוקו, זה יפה לך. הייתי עושה קוקו מול המראה, ואני עדיין בלי חזייה, כי כשלקחו אותנו הייתי בפיג'מה קצרה, והרגשתי שהוא מסתכל עליי, הוא כל הזמן קרץ לי, לקחתי את הסוואצ'ר ושמתי עליי, ואז הוא אמר לי, מה את שמה את הסוואצ'ר חם? ואז הייתה הפסקת חשמל ונכבה, ונשארנו רק אני והוא בחדר חשוך, ואני ישר באתי לצאת מהחדר, ואז הוא מעביר על היד, כאילו הוא נוגע בי, והוא אומר לי, בסדר, תחזרי לחדר. What was going through your mind? פחדתי ממש. כל הזמן פחדתי. היו כל כך הרבה רגעים שזה היה כמעט יותר. פשוט הגוף שלך הוא פתוח לכלל. אין לאן לברוח. וגם אם יאנסו אותי או שיקרה לי, אני עדיין פה. הקלות שבה הם עושים את זה, הכיוון נשק לראש ופשוט לעשות מה שהם רוצים, זה דבר שיכול לקרות בכל רגע. יכולים להעיר אותך באמצע הלילה ולעשות את זה לנגד עיני שאר חטופים, יכולים לקחת אותך לחדר אחר, יכולים פתאום להיכנס לך למקלחת, פתאום לשירותים, כי מי ידע גם? מי ידע? So one day, Muhammad came and gave me women's sanitary pads. He said, dam. When you get your period, after that, you'll take a shower and you'll wash your clothes. And he kept repeating that every couple of times a day. That immediately made me feel creepy. I felt really scared, like I knew that something is about to happen. And the period was just for one day, but I fooled him to think that the period is continuing. So I remember going to the toilet, folding the pads really tight so he won't see that there's no blood. So I did it for about a week until I could not lie anymore. And he said, oh, come on, go take a shower. I told him, no, I don't want to. The water is cold. I don't want to take a shower. Please, I don't want to take a shower. And he said, no, don't worry. Don't worry. He untied me and took me to the kitchen and showed me a pot sitting on the stove. And I remember thinking, now is the moment. Something, what you thought about is going to happen. I bent down in the bathtub like this so I could cover myself up, taking the warm water from the pot and put it in over my head. And for 1 second, I completely forgot about everything. I just really enjoyed the warm water on my face. And then I remember hearing him saying, quickly, Amit, quickly. And then I remember I turned around. He was standing with his gun, and the gun was pointed out at me.
and he was huffing and breathing heavily, and he had a face like a monster, like a beast, like this. So I stood up and held a blanket, a small blanket, to cover myself, and he came towards me and just pointed the gun really hard at my forehead, screaming at me, take it off, and punching me until I could not hold the towel anymore. And he started touching me, and I resisted, and then he dragged me to the bedroom. And then he forced me to commit a sexual act on him. And I remember the entire time I was like thinking, Amit, okay, you knew it's gonna happen. It's really happening. I said to myself, okay, you can handle this. You just want to survive. You need to survive. Your mom, your family is waiting. I just concentrated on that instead of what's really going on. And when he was finished, he went to clean himself up. I got dressed, covered myself up, and I was crying. He came in and he told me, I'm good, Amit, right? I'm good? No, I'm no good. No, I'm good. I'm your friend, right? I remember I could not look at him. I looked away. And then he got really mad. He closed the door, and I was in that room in complete darkness. Then he came in again and asked me, food? Food? I'm good, right? I'm good. Food? And I realized that if I say no, he's gonna punish me again. So I said, yeah, food. And that's the worst part, that I'm completely dependent on him, completely dependent on the guy who just forced me to do what he forced me to do. Of the girls you met, the hostages, how many experienced these sexual advances? כמעט, כאילו חצי מהן חוו התעללות מינית והתעללות פיזית, ועדיין נמצאות שם ועדיין חיות עם האונס שלהן. When you start hearing the stories, starting from psychological abuse, layer on top of that physical abuse, and that could be beating, and that could be branding. And Branding? What do you mean? What's branding? Branding is marking someone by burning a pattern so they would be marked. And I got medication to sedate them. Some of the women were very concerned as to what happened when they got those medications. They didn't know. Do you have reason to believe that the hostages left behind faced even more sexual abuse? When I think of the people that are there for over 100 days, I'm scared of what we're gonna meet. We're ready for the unthinkable possibility of pregnancies and for needing to provide help in very, very difficult decisions that they and their loved ones would be facing when they come back. When I was released, I was in a hospital, and a woman's doctor came to see me, to ask me about what happened. And I remember telling her that I don't know if I want to tell. I felt guilty. I felt disgusted with myself, even though I had no choice. It's really difficult to talk about. But after I talked to the lady doctor and told her, I felt like something was released, like it made it better to talk about it. You haven't talked about this until now. Why? I decided to talk about it only after I heard
that people are trying to say that it didn't happen. So I decided that I need to talk. I need to talk for women. I need to talk because I won't forgive myself if I will still see people that are saying that those things didn't happen when I know that they did. Now, I want to shout and talk to the world and let them know what's going on there. If I can help someone, if I can help the people who are still there, I want to. I feel like it's my calling to do so. I was in the scenes, and I'm the eyes, and I'm the mouth that can speak and can shout and can scream, because no one else could do it. We were there. Not only we, I was there. My hands, my eyes, and by speaking out, standing there, I'm respecting them. Most of the victims were murdered and silenced forever, but we know that there are survivors, and it will take a very long time before they speak out, if ever they speak out. We may never know the extent of the sexual violence because these women were silenced. So every one of us, women and men, must speak up for these women and say, we will bear your story, we will bear witness for you. You will not be forgotten, and what happened to you will be told. So we're almost done shooting. What are your thoughts at this moment? It's been an honor to do this. This is the most important work of my life. And maybe everything I've done has led to this moment. Why? Why do you feel that way? You know, I've spent a lot of time in my life advocating for women, and it felt like this was a moment where we needed to be really honest and direct about what happened. Rape is never acceptable. And in this moment, since October 7th, I felt like we were sliding back to a place where we would start accepting the unacceptable. And I can't let that happen. Can you tell me what resonates the most from everything you've heard? You just hear the story after story after story. People who have not met each other telling us the same things over and over. And I have to believe that we will tell these stories and give these amazing witnesses the chance for people to hear from them in their words in this film what happened. Anyone who watches this film can bear witness, and we can take that, and we can take that pain and take that trauma and turn it into hope, turn it into commitment, turn it into conviction that we are not going to let this happen again. I can't make a sound, and if I'm trying to talk, my head meets the ground. I'm laying right there, chained and unarmed. No, don't try to save me, I can't handle fear. And if you try to save me, I would disappear. Let it all be. I can't handle fear. Be
getting darker. It's my time to shine, like a star in the sky. Yours is just like mine. We're laying right there, waiting for a sign. No, don't try to save me, 'cause I can't handle fear. Water falls around me. This time it's not my tears. Let it all be. Now it's getting